Болгон наймакта ал шөбү шунга эң чагын үлгү болчу. Бастыктарын алза, ал шөптеринин устак жылары прасидиксин истерине пазы бөкчөң сургаларыны эң пурун хайыгды тудырга керектир. Әди асқы сайманын пазы ал шөбінің ұстығы жізі Светлана Майнагашева бір шыл азыры ситхонделерді тоғынырға келіскін. Шот шапық болған, ол пенсия шындызына төлегілер парабинштығын үшін шапық барған. Аның үшін бөкшен көп сұрғы тұрып сұған. Субсидияларының паза пасқада ақшадың тұзалын пұл баныр. Прай керек төлегілеріні пост ақшазына едерге келіскін. Ол сықтығының ал шөбіндегі үрт үзіржен посттың шалғыз ергі машинызы бензин пазы қозы шартықтар шоқ үрт ұсылған. Ше үрт қажын сықыс барыр бірдезі піл бенже. Аның үшін ол машина қажын да темді боларға керек. Үрт үзіржен ұстар посақшазына бензин пазы басқада керек немелер алғанлар. Ше үр неместі асқы сайманның администрациязы шоттырны азар сұрғыны пегергі полыс берді. Амғы тұсқа біз қайды прай главалар районардың е алырдың бірге тұғынып, пішік басқыпсы немі правительство зәрі бұл Российский Федерацияның Владимир Владимирович Путинге, едек шақсы тұқ салпарғын біздің районның главазы Абрек Васильевич, вот прай зақады тұғын пүйінге біздің шот арыс прай разблокированы. И свет ақшызын прай түлі дүпсе, аның пазы бұл ұдың ақшызын түлі күліп салға И идёх пожарный пост ха целевой яхшы пистын пирлши. Пюльшиги пистын ол пирлды, ол тоқстыр далпарағы 260 письмон. Республиканың правительствазына ызылған пышықтер нандырғы шоқ халғанар. Москвазар айланғандалы керек парсықты. МЧ Сарының көрл парған субсидия өрт үзіржен постыға үргешедір. Амды ал шөбі басқа тоқсының айғызшы. Соқтар келгенже, одынжың сезонға азына да темненерге керек. Школаларға, культура тураларына, пазафаптарға, харатас ағысаларға бүгін тұрша. Асқы сайманың администрациязы аға шақсы хабасша. Әдек Светлана Васильевнаға интернет палғалазын сурина көп хайықсаларға келесіше. Самый мындығам сұрғы менің қайдық бүкшін тұршы – связь. Бістің связьстің оға қумай шұртапшыз, интернет неме шоғыл. И амғы түстіп о мындығы пандемия барши, я COVID-19 че, оға сейтік балыр дистанционы үгіріншілер. Оларға қайдар еті парырғы керек. Үгірін пұл бенжелер, тұғын жағынарынды шұртап асүршілер, то тағзары сықшілер, анды и то тұт бенжеші. Ам ол тоқсты уже мен 12 жылдан сығар алпаршым, но келіспен же. Бізге кертінмен желер пастықтыр, что біздің анды қомай связь, аның түшіп, но келінер, пустарын көрінер, даже бухгалтерлерге я отчет немелер сдавать бұлығыға сетік. Амды ал шөбінің ұстық жезіні сентябрдің сығары олғанар школады толдыразының үгірені пастеріні әзінергі қалшы. Ебдің үгірені режим аның андар парзы алдағы үгірін жілергі на полисаларға сетік болыр. Сергей Чабадаев, Иннокентий Арыштаев, хабарларға.